Wel, mae pethau'n dechrau symud yma yn llythrynol ym Pencampwriaeth y Gwartheg Bîff. Rachel Wiley y beirniad wedi dechrau'r gwaith o dynnu nhw lawr. A le mae wedi mynd gynta te o ran y broses o'i tynnu nhw lawr i 7 neu 8 esmor? Pwy sydd wedi cael ei tynnu mlaen? Wel, mae wedi mynd just yn order lle oedden nhw wedi cael ei leinio fyny ar hyn o bryd. A mae wedi tynnu'r Charlie, y blond, limousine, Devon. De ddyfnaeth mlaen hefyd ydyn. Y Birgor. A'r Bîff Shorthorn a'r Saler. Mae'r Saler. A'r Lincoln Red. A'r Lincoln Red, so mae'r Lincoln Red yn cael sioe arall rhaid da. A wedi tynnu lawr i 7 mae hi fan? Ie, hwn yw'r 7, un o'r 7 na fydd y prif Pencampwr ar diwedd y dydd. Ond fel oedd Esmor yn gweud, fydd hi'n tynnu nhw lawr bach to nawr wedi cael well pip arno nhw cyn neud i dewis yn y fynol. Ie, tynnu nhw lawr fydd y cam nesaf nawr i naill ai 3 neu 4 bryd cyn penderfynu ar bencampwr y sioe fawr 2022. Rachel Wiley sydd ar dasg o benderfynu pwy fydd pencampwr y Gwartheg Bîff yn y sioe fawr eleni. Mae'n mynd draw at y tarw limousine. Mae'n edrych, mae'n pwyso a mesur. Tipyn o dasg yn y gwres tanbaid. Ond mae weld yn mwynhau esmor. O, yndi. Mae fi ddim mwynhau, achos mae wrth i bod yn bernadu. Mae'n ei gwaith dda Ifan, chi'n cytuno fo'r 7 sydd wedi cael ei tynnu mlaen hyd yn hyn? Odo, yn bendant. Ni'n gweld y buwch de dyfnaint mynd hyn nawr o'n blaen i falle dim un o'r brydiau mwyaf poblogaidd, ond mae hon yn glampyn o fuwch am Devon. Maen nhw'n gweithio i brin fuwch sy'n 9 mlynedd ddod. Dangos bod nhw'n yn fryd hir oes. Mae yna bwysau mawr yn y fuwch na, mae rhai gweud wrth i ni weld. Mae blond, y fuwch blond yna unwaith eto. Mae'n cerdded tu ôl i'r tarw, nôl hibio'r de ddyfnaint, draw at yr heffer fach Birgorn. Yr heffer yma wedi cael llwyddiant mawr, mi oedd dosbarthiadau'r Birgorn yn grif ofnadw yn gynharach heddi, felly mae'r heffer yma wedi wneud yn dda i gyrraedd y bencampwriaeth yma ac yn heiddi lles, dim dwywaith am hynny. Ond beth sy'n digwydd nawr? Mae wedi tynnu'r Saler ymlaen. Wel. Neu eisiau gweld hi'n cerdded unwaith eto, ydi? Eisiau gweld hi'n symud, dwi'n meddwl oedd hi unwaith yn rhagor. A mae'n ôl gyda'r Lincoln Red. Braf gweld beirniad yn sgwrsio ac yn cael sgwrs gyda'r pobl sy'n arddangos. Mae hwnna'n bwysig. Ie. A swn i'n meddwl bod buwch wedi mewnforio di hon, achos mae'n dag French yn ei chlystu, a dyna pan bod ei gyrna ni, achos maen nhw'n gadael y cyrna nhw'n Ffrainc. Ie. Mae'n rhoi clychio amgylch chi i gyfer hefyd yn Ffrainc nhw? Wel, mae pethau yn poethi yma. Reit, mae'r tarw lim ymlaen. Mae'r fuwch blond ymlaen. Mae'r big hitters yn dechrau gwneud i symudiadau yma. Gyda'r esmor. A'r heffer Birgorn. A'r Lincoln Red. Da iawn. Pob enfawr i'r bryd. Odi, ni'n gweld doi bryd cynhenid yn y 4 ola sy'n glod mawr ydyn nhw. Ydy. Braf iawn i'w gweld yn un dyfesmor. Y brydau cynhenid yn cael y sylw hyddiannol. Mae'r brydau cynhenid, mae'n dod mwy poblogaidd, ddim os yn gwneud bai am hynny. A maen nhw wedi gwneud lot o waith i wella'r brydau hefyd. Ie, mae'r Lincoln Red, wrth gwrs, Ian McNee, dwi'n meddwl, sydd yn dangos. Ac yn berchen ar y Lincoln Red o Eichel Howell Farms. Wedyn rhif 3265 wrth gwrs y Bîff Shorthorn, y Birgorn, Millie Hendy sydd yn dangos honna. A'r tarw limousine, a'r blond o eiddo Thor Atkinson. A'r tad a'r mab wrth y lliw, Stephen O'Kane wrth y tarw, Barney O'Kane wrth y fuwch. Good afternoon, everybody. A dewch i ni daweli am eiliad i glywed sylwadau'r beirniad, Rachel Wiley. For actually inviting me to judge this prestigious award, whoever wins it. It's a very hard job when you've got all these champions of all the breed, which are all really good specimens of the breeds. The people on the back line
needn't worry, there isn't anything wrong. I'm judging today, not tomorrow or yesterday, so don't worry about it. I'm judging it in this terrible heat, I know, and I do understand how you cattle feel in this weather. And I will tap out my champion now. Wel, dyna ni, y beirniad Rachel Wiley. Well, thank you. Fel hyn. Mrs. Wiley. And now, decision time. Dyma blodwen bron after fi. Sa'n rhoi pen ar y Mae bloc. blodwen wedi cael dos o ffilm awr me Fydd i rhwng y lim ar blond yn ei meddwl. Ydy, fi'n credu bod ti'n iawn esbod. Swn i'n feddwl fydd bydd rhwng y lim ar blond. Neu'r hefferfach Byrgor ma. Mae hon wedi cael diwrnod arbennig, chybod. Y Lincoln Red ar y pen. Le mae'n mynd? Y ceffil hwn yw'r bwcis ffefryrt i Yn fynd ar brif Pencampwriaeth Bîff. Gan mae wedi dod i'r sted yma, mae tas y beirniad yn bwysig, dweud y gwir. O, di. Ond y cwestiwn mawr, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Prif Pencampwriaeth Bîff yn y sioe fawr 2022. Mae'n dod nôl at y fiwch. Mae wedi... A swn i'n feddwl mae'r fiwch blond, swn i'n Dwi'n meddwl falle bod chi'n iawn. Ie wir! Y fiwch blond wedi mynd â hi. Hon wrth gwrs wedi cael haf i'w chofio, wedi ennill yn y Great Yorkshire wythnos diwetha. Wedi wneud y dwbl boes, wedi dod i'r sioe fawr a wedi mynd â hi. Anhygoel, mae'n stori anhygoel. Ie, mae di. A'r Bergon, a'r Gil Wobr. Ar Gil Wobr, Mili Hendy ar Byrgor. Wel, ardderchog, Ifan Beneidi hwnna. O, gwych, wel. Dwi'n gwybod bod y blond yn mynd i fod yn galed i roi lawr heddi, a mae'n edrych yn dda, hyd yn oed yn y gres. Pob ar y teg iddyn nhw ar Byrgor yn cael y Gil Wobr. Mae wedi dangos bod i licio brydiau bach cynhenid yma, a dim yn ofan rhoi rhywbeth bach llai o Seislan. Clywch Ifan, clywch. Wedi wneud job wych a diolch i chi am y tro, esmor ag Ifan, mae wedi bod yn bleser. Dwi'n mynd i fynd fewn i dag a gafel ar ambell un o'r rhain nawr. A tîm fel petai sydd wedi teithio lawr o Loegr. Thor, can I grab you for a quick chat? What a feat! Yes, Yorkshire last week. Well, straight down here to the Welsh, Royal Welsh. Some fantastic animals here today, absolutely brilliant animals. But yeah, we've done it. Not many people can do the double and can say they've done the double in the Yorkshire and the Welsh. It's teamwork. Stephen, his bride-to-be, Helen, his dad, Barney, my son Frank, it's everything. Frank, how do you feel, mate? I'm brilliant. Brilliant feeling? Yeah. Emotional? No. Are you emotional? Oh, yeah. Stephen, I've got to pull you in. Mate. You've had a tough day. You've been showing various cattle for people, but, you know, what a cow. What can I say? Emotional day? Oh, unbelievable. Yeah. What's so special about this one? Oh, just the character of the heifer, or the cow herself, and the calf going forward. She just says a show cow, you know, and just the bond we have with the cow, Frank, the calf, just everything. Boys, you're a top team. There's no doubt about it. There'll be some celebrating in the cattle lines tonight. Yeah, whenever you get two cattle in an interbreed and then get pulled to champion, like it's just something else in it. And I don't want to mention it, but I think your dad's got the bragging rights over you now. Yeah, we don't need to go into that. You were with a bull, Barney with a cow. Hey, team effort. Well done. Llongyfarchiadau.